Well, ainda nos ta den curason di Oranjestad, nos ta na Museo Arqueologico. Pa asina nos haci un enlace entre historia di Aruba cu nos staff. Nos ta aki cu staff di Tierra del Sol y cu Joya Aruba, pa asina nos ser conoci un poco mas cu nos historia di Aruba. Well, como ami semper ta bisa, como compas local di Iberostar Aruba, cu si bo conoce algo, bo stim'e, bo tambe protege. Pesey tambe mi kier trece staff awe, nos a pidi hunto cu recursos humanos, pa nos haci un dia awe bin conoce e Museo Arqueologico di Aruba. Sabi corectamente, pa nos a museo, mas nos ta bay haci diferente otro tours, nos ta bay diferente otro caminda, pa asina conoce Aruba mas miho. Mas mi di, pa tin un pasion tambe pa nos isla, no solamente naturalesa, mas tambe di historia, pa nos di unda nos a bin, pa tur hende cu ta biba na Aruba, conoce y stima Aruba, mas ami ta stima Aruba. Well, ya caba, danki na Harold Kelly, nos a haci un prome recorido, el a splica nos un poco di historia completo di Aruba, con Aruba a bin e parti Pacifico, prome cu Central America a forma, y asina el a slowly move bin den parti Caribe aki. Pesey Aruba ta mas unico compara cu Aruba, Bonaire, Corsou, y ta esun cu ta sali mas adilanti, cu nos ta unico como Rubiano, sai semper, nos stima nos pais, pero mi ta spera di conoce nos isla un poco mas awe, y pa mi ta hopi importante pa staff di Iberostar Aruba, sea Tierra del Sol y tambe Joya, conoce Aruba un poco mas in depth. Nos ta na Museo Arqueologico, caminda cu nos a invita un grupo di nos coleganan pa pasa un dia y pasa siña un tiki di kico Museo Arqueologico tin pa ofrece. Bon, mi ta kere cu ta importante pa bo sa bo historia, pa asina cu bo sa unda bo ta bayendo pa e futuro. Y esey ta loke cu Iberostar tambe ta para pe, pa asina cu nos informa, nos educa, nos coleganan di nos dushi isla Aruba. Bon, mi ta kere Iberostar ta un compania cu ta kere firmemente den trece naturalesa y turismo hunto. Nos ta yama responsible tourism y tin un iniciativa cu nos a haci den pasado, cual ta, por ehempel, beach clean up nan, nos ta haci tambe hopi cosnan relaciona cu shock, shock awareness, pero tambe aparte di esey nos ta enfoca tambe riba diferente iniciativanan cu pa yuda e persona, pa yuda e ser humano, y cual esey ta uno cu nos a haci siman pasa den relacion cu e Dia Internacional di Hende Muher, caminda cu nos a informa nos empleadonan, nan yiunan y tambe e tienersnan, na unda nos a duna nan sesion pa asina cu nan por haya hopi informacion con nan por hasi pa handle cu depression, cu stress, cu tur e presion cu nan ta haya den nan bida diario, pa asina cu nos yuda nan duna nan tips.